Hola, aquí estoy tratando de filmar una meditación, pero a cualquier cuarto que vaya me sigue mi perra. Y ella es Shiva. La conozcan ahí. Y no solamente duerme profundamente, sino que ronca. Así que eso me recordó mucho del valor y la importancia de la respiración, especialmente ahora que estamos muy ansiosos, muy estresados y pensando en las personas que de repente no están en cuarentena con nosotros, si es que estás en cuarentena, y simplemente leyendo mucho de las noticias que están pasando, no solamente en este país, en los Estados Unidos, sino en América del Sur, donde está mi familia en Perú, en las comunidades donde tengo muchas amistades, en Lima, en Huánuco, en diferentes ciudades del país. Tengo amistades acá que conocí a muchas personas de Colombia, Uruguay, Brasil, también de otros países como Ecuador, Bolivia, una comunidad tan linda, los hispanos. Y bueno, al escuchar las noticias y todo lo que está pasando en el mundo realmente pone mucha angustia en nuestros corazones. Pero no podemos ayudar y no ganamos nada definitivamente angustiándonos. Y bueno, los ronquidos de Shiva siempre me hacen recordar de que es bueno relajarse, es bueno ayudar a nuestros cuerpos a que esté en un estado de más tranquilidad para poder nosotros dar un consejo, para poder nosotros darnos ánimo, mucho ánimo y optimismo de que esto también va a pasar. Nosotros somos muy fuertes y hemos pasado cosas muy duras y esto también lo vamos a pasar y eso lo tenemos que recordar y lo tenemos que repetir, lo tenemos que repetir. Sí se puede, sí se puede, nosotros sí podemos. Tenemos muchos instrumentos, tenemos amistades, amigos, familia, nuestras parejas, algunos de ustedes tienen hijos. Yo tengo mis perros y cada vez que los veo y cada vez que estamos jugando con ellos me hacen acordar de que sí, nosotros tenemos ayuda a nuestra disposición y a veces esa ayuda es simplemente emocional. El mismo hecho de que tengo los ronquidos de Shiva a mi lado, su cara y su cariño de todos los días, su amor incondicional, me dan alegría, me hacen reír y espero lo mismo para cada uno de ustedes, que estos momentos difíciles sean momentos en los que podamos valorar y apreciar a las personas en nuestras vidas. Tómense el tiempo para llamar de repente a alguien que ustedes saben que están solos, a personas mayores. Yo conozco a muchas personas que son mayores acá en los Estados Unidos porque mis clientes, ¿no? Tengo muchos de ellos personas mayores que tienen dolores de espalda, de cuello, ya por la edad, que vienen a verme. Entonces he llamado para ver cómo están porque yo soy joven y si hay la posibilidad de sobrevivencia, las mías son más altas. No solamente porque soy joven, sino porque soy peruana y porque he comido todo lo que me ha dado mi mamá, que han sido cosas que algunas veces me han asustado, que no olían muy bien, pero me han dado un sistema inmunológico muy fuerte. Y si tú puedes brindar un poco de apoyo a las personas que están a tu lado, compartir un pan, compartir algo, hazlo. No te arriesgues, ¿no? Toma las precauciones necesarias y no expongas tampoco a las personas a las que estás ayudando. Es bueno seguir las recomendaciones que se dan de mantener distancia, de usar guantes, de no estar respirando, estornudando, etcétera. Eso es muy importante, por supuesto. Pero siempre podemos ayudarnos y siempre nos la podemos ingeniar. Entonces ahora yo les invito a respirar profundo conmigo y con Shiva y que Dios nos ampare, que la fuerza, que la luz esté en ti, ¿no? Para un poco para citar a Star Wars, right? May the force be with you. La fuerza que está entre nosotros, esté con nosotros todo el tiempo. No solamente con nosotros, sino alrededor del mundo, donde más se necesite. A las personas de España, de Italia, de los Estados Unidos, en todos los países donde estos índices están creciendo, para dar consuelo a las personas en China que han perdido familiares. Imaginen que esa luz, que esa fuerza se está expandiendo por todo el mundo entero. ¿Ok? Entonces, para no hacerla más larga, y para unirme al descanso con Shiva, vamos a respirar. Voy a empezar con una cuenca, tengo una cuenca tibetana acá. Y vamos a simplemente dejar que el sonido nos ayude a relajar un poco más el cuerpo. ¿Ok?
Te voy a invitar a que encuentres un espacio donde puedas sentarte o de repente echarte. Echarte en el piso es muy reconfortante. Echarte en tu cama, en un sillón. Y empieza a relajar, a soltar un poco la tensión que tienes en la mente, todo el estrés y la ansiedad que está en tu espacio, por todo lo que lees, por todas esas ideas que están flotando en social media. Y empieza a notar tu respiración. Poco a poco, invita el aire más adentro, que llene tu cuerpo entero. Inhala profundamente y despacio. Y luego exhala lentamente. Repite una vez más, inhala profundamente y lentamente. Y exhala con mucha lentitud. Continúa notando y sintiendo qué es lo que necesitas ahora. Si necesitas más oxígeno, más de esa fuerza vital en tu cuerpo, inhala profundamente. Imagínate que el aire está llenándote de vitalidad de pies a cabeza. Tu cuerpo entero vibrando con la fuerza y vitalidad del aire que entra por tu nariz al resto de tu cuerpo. Ayudándote a relajar un poco más, soltando un poco más de la tensión que están en los hombros, que están en los brazos, que están en el cuello. Empieza a soltar un poco más la ansiedad que está en tu corazón, la preocupación por tus seres queridos, la tristeza de ver tanto sufrimiento en el mundo. Deja que cada exhalación suelte todo eso que estás cargando ahora. Si puedes ver en tu mente colores que dejan tu espacio, colores que salen de tu corazón, de tu cuerpo. Si colores negros, grises, marrones o cualquier otro color que no te guste, saliéndose de tu cuerpo, saliéndose de tus órganos, limpiando tu cuerpo físico, tu cuerpo emocional, tu cuerpo etérico. Cada vez que exhalas, sueltas más. Sueltas más de esa ansiedad y ese miedo de cómo pagar las cuentas, de dónde saldrá el dinero. Suelta. Suelta esa ansiedad, ese miedo, todas las inseguridades y temores
que están a tu alrededor. Y ahora empieza a respirar profundamente, invitando en tu cuerpo mucha armonía, mucha paz, mucha alegría.